traigo yo para el canal. Esta vez será de cómo descargar todos los memes y sonidos de YouTube. Bueno, te meterás en la página del video y lo dirás aquí, en Media Fighter. Una vez estén metidos ahí, ya cuando le hayas descargado sus memes, lo dirán extraer aquí. Y ya le he extraído todo, le saldrá todas estas carpetas. Bueno amigos, ahí como ven tiene todos sus memes. Espero les haya gustado este video, dale like y suscríbete. Adiós.